Dahil iniwan na lang yan. Yung trailer yan. Parang iba lang. Pwede na yan. Uy! Ano ba no? Sandali! Wala yung ano yan. Butas! Kanan. May kwarto lang dito na sa kapitya. May dalawang bata. May bata na lang. Yung ano po, kanto, yung black book yung likod. Along kalan.